Inspector General of Government Betty Kamya ŋesi akotokin ebe ileputu eswamak ŋul lu isunyakinete aibar oyapi apaaran na edumunitotor aswam tetere ŋicio. Any government employee who is becoming rich in the way that is not explained in a short time could be a suspected corrupt person that should be reported. There, the officer didn't work, went for a funeral. When he comes back, you find him reading newspapers. He ignores you. When he finishes the newspapers, he says, "Sorry, I'm going for a management meeting. Come tomorrow." You come tomorrow, he didn't come. There's a court there. That kind of poor service delivery is not acceptable in government. And the Inspectorate of Government is mandated under the law to deal with people who don't give good services to the public. And the public are advised to report those people to the Inspectorate of Government. Ekeuni ŋesi ŋun kapak na eriamunotor kesi eŋarenok lu oibuga Soroti ka Soroti District bian. Abu da bobo IGG kicorak eŋarenok luko Soroti District alemun awadikaeta nu itodunitos eipone lo ekoraritotor kesi isirigin lu Emyooga okaru lo apiai 2022 ka 2023 kanu airereor epone lo itosomatere. It means that we are doing postmortems. And postmortems are on dead bodies. So the new strategy of the Inspectorate of Government, and where we're mobilizing everybody to get involved, is to ensure strict adherence to the rule of law and to prevent. Our strategy is prevention before cure. Abala ebe itrilionin 10 kotoma trilionin 25 lu atukunit apugan kotoma osolosinei okaru lo apiai lo atubor, kesi apotu eswamak apugan okokwasi okaru lo atubor akwap wok na mam kesi elosete acamakin atakanun bobo. Now, if out of 25.5 trillion, 10 trillion is lost through corruption, what does that mean? It means that you go to the well to collect water, a full jerrycan of 20 liters, but when you get home, it is 10 liters. RDC Soroti District Salim Komakech ŋesi abala ebe ekoto apugan aitosom elago kanu akorokora iporojektan kodistrikta tetere itidisiari ecamusana konye mere eswamak adakit isirigin lu apugan. How I wish government can expedite what it has been talking about for quite a long time. That can there be automation of the systems of procurement so that we eliminate interactions of human to human affair of procurement. Erabana lo Soroti District keda egirigiran lo apiai kodistrikta ŋesi abalasi ebe ipu aniŋosia etereikina kesi kede emoriarit ekadakada lo eswamak ecamusana kaija ace da. Sometimes you receive last funding towards the close of a financial year, which end up money being taken back. So we ask that you intervene and see if indeed you have advertised for a project. Let us receive that money at the worst third quarter, when we receive all the monies. Now my request is to your office that since this is actually we are fighting land, actually land is part of asset of government, and we are actually seeing modalities of ways of getting, how can we help the government to recover that government land? Because also, like, for me also I see like it is part of corruption. Kanuka TV East, Abraham Elapu, kodistrikta lo ko Soroti.